Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Lukhrabi macha. Thaina mamangaida Lukhrabi amaga machanupa amaga khul amada tarak leizarami. Machanupa aduna piklingaidagi mabu chawnabu honarakpada mamaduna ikai iki thadoktuna laikai lana singlan bachatli yumthongyeina changni phini machaduna pungkak chawrakpa jahi tara humdoi tara marirum surakpa adwaida noma mamada hairami ima na laikai yumthonglan koina changni phini duna aibu chawnaba yokpirakle hausikti nachasu sawri imanaba mirak tinbasu ngamli ipangal na suduna imabu thaknaba hotnazaragi ima nga phanaba khoi amata leibiyu machagi wasi tabada mamana kaithilda chattuna nga phanaba khoi ama leibiri khoisei khori na jingwa sembiraga machada pebirami machana mamanaba singa loinana namit khudingi pat turelda chattuna khoi chopa nga tungol amamam phaduna maduna mama macha chara nongmagi oizerami nongmagi numitni khoi chopliba Lukhrabi macha ado nga amata pharamdi kaino ngasi sibo nga amata phaba ngamdrisibo kari torbazan aigi ngasigi daw sibo imanaba sengsina nga mayam phanariba aina hojik phawba nga amata phaba ngamdri asumna machinda sonjei Lukhrabi macha adu nga phabagi mahutta turelda tautharakpa angakpa phanglaba phazaraba lei amagi khoida thurami lei asi aduki matik phazei uruba mi pumnamakna angawbagi matawkum manam namlubada ahal oirambadu naha onki Lukhrabi machana lei adu la amada chaksinna yomsillaga mayumda puduna mamada piri mamana ibungo masigi lei asidi onthokna phazagreda achamba lei natte lairabi ima isana thamba matik jadi haiduna magi mabungda pikre mabungna amu masidi aina thamba matik jadi haiduna leibak adugi ningthauda katluri ningthaudu leidu hek ubada ngamkhai phangna penkhri hairakpu oire hai nupa nangna ngasi purakliba lei ase ubada aihak ngakpana kham thengkhre asuk ningthiba leisidi taibong pansda leiramloi aduna ai ithanda chinba pamdri aigi lei masijagisu amata puru ningthaugi yathang adu tabada Lukhrabi mabung aduna lei ado phanglakpagi asengba wari ado lithokjabadagi ningthongna Lukhrabi macha adubu manai masel kharaga kauhalluri Lukhrabi macha laklabada ningthongna hairi nangna khoida phabani hariba lei ase onthokna phazakre aigi lei masijagi amata purakho karigumba puraktrabani nahak soyana angang ongani ningthaugi arumba yathang ase kokthakta thongduna Lukhrabi mama macha kainaramlaga awang pangna asum lakpa oiri asum lakpada pukri mapanda sabi ningthaugi macha nupi sabi raima mata kharaga loinana irujaduna leibadu thengnaruri Lukhrabi macha da ubada sabi raima mata singda itasa asda lakliba nupase mangonda ai leiradabani wafam asi mataroi singna ningthauda tamluri ningthaunasu isanabu yarabadi phari adubu nupa macha adugi mawa amuktadi hankhige haiduna hangbada Lukhrabi macha nasu yaraduna makhoi anido ningthauna chawne luhonglami adudagi Lukhrabi macha ado sabireima luhonglamlaga angakpa lei adu thiba amuk thoklakli awang pangna amuk lakpada khonu leima thingnaduna mabusu luhongduna laurami khonu leima bu luhongduna lauraba matungda magi mapa khonu ningthauna Lukhrabi machana lakliba khongchatki maram khanghalladuna hairakpada ibungo nangna theriba angakpa lei adudi tu
Aadagi pukri mayai asida hawriba asini. Wa asi tabada Lukhrabi macha ado yamna haraujarami. Pukri mayai aduda chatlaga lay ado ama heklaga ningthizana yumsillaga magi nupi ahumga loinana mayumda halakli. Mayum yoraba matungda konungja chattuna laydubu ningthauda katlami. Ningthau adu Lukhrabi machagi tauba ngamba matik makundu ubada hena kalakri. Manai masen singa loinana chikna watanaba hawkri aduka hairaklami. Angakpa laybu purakpa ngamba nangdi achamba mi natido yengo se. Aigi konungi mamangda layriba. Layteng khai maraksidagi thoiding pangmai hekkadawni. Mase nangna nongalakpada maru amata chithadana khonduna pairamgadabani. Madu ngamdraba naha angang onba soidrabani. Ningthaugi akanba yathang adu puduna Lukhrabi macha wakhalna phungbangnana mayumda halakli. Mayum yaubaga mahakna magi taloi ahumda ningthauna hairakpa wa adu tambada khunu laimana. Adugidamakta karimata wabigano ibungo nanai nubina thabak ado soidana pangthoknaba simjagi. Hairabada Lukhrabi macha ado ningkhara taktharamboiri. Ahingi matamda khunu laimana mapanda thoklaklaga mamai awang onduna mapa ningthaubu koramjarami. He ipa khunu ningthau ipana chanbiduna ita khunu mayam thabiru. Machan haizaba asi tabiduna khunu ningthauna khunu mayam thabirakli. Khunu mayam laglabada khunu laimana asumna hairakpoiri. Ita sa nakhoina nata aigi iteng pangbiramu. Laibak sigi ningthaugi konung mamangda layriba. Layteng khai marakta thoiding pomai haidoklibani mado nakhoi maru amata chithadana khonbiraga paisinduna thambiramu aduga hanbikro. Matagi wadu tabada khunu mayamdo paikri. Thoiding pomai haidokliba layteng khai maraktagi maru amata hek wataba makai khungatuna baisillaga khunu mayam maramda hanakri. Nongalaga ningthauna manai sing thaduna yenghalubada thoiding maru mayamdo amata chithadana khungatlaga paisinduna lairambadu ubada angakpana kham thingnakri. Pau asi ningthauda tamladuna ningthauna Lukhrabi macha adubu kibana loikri. Nongmadi soidana ningthau khubam sinkragani. Aduna mabu hataba yadri haiduna manai singa amuk watanari. Ningthauna Lukhrabi macha kopkhatlaga hairido. Nang tauba yamna ngamle phare yengoi. Hayengdi aina phau sangbai ani konungi pukrida haithani. Mase maru amata watana khongatlaga lairaida pairamgadabani. Ngamdaba thoklabadi nahak angang ongani. Lukhrabi macha mayumda hankri magi nupi ahum aduga awatanari. Magi nupi nganu raimana hairaklami. Ibungo madugidamakdadi karimata chingnarun nanai ai leizai aina soiduna sinjagani. Lukhrabi macha ado mathwai nungaina pothaduna laikri. Ahingduda nganu raimana mapanda thoglaktuna sumang matonda mamai awang onduna mapa nganu ningthaubu kaujarami. Ha ipa ibungo nachana kaujaba se tabiyo. Ipa ibungo na chanbiduna nachagi nakta ita nganu mayamdo thabiro. Machana haizabadu mapa nganu ningthauna tabiraduna nganu mayam ama machagi manakta thabirakledo. Nganu raimana mata nganu mayamduda hairakpu oiri. Ita sa ngasidi nakhoi mayamna nata aigi iteng pangbiyu. Ningthau konungi pukrida ningthauna phau sangbai ani haidokrabani. Hayeng ayuk nongandringegi manungda phausing ado maru amata chithadana khongatlaga pukri manakta paisinduna thambiyu. Madu loiraga itasing hanbikro. Mata nganu raimana haizaba matung inna
nganu mayamna konunggi pukri tamna chatlaga ising manungda haithakhiba phau sangbai ani ado maru amatta chithadana khungattuna pukri mapanda paisinduna mayumda hanakri nongali ningthaugi yahonganba manaisingna phoyam adu pukri mapanda paisalambadu ubada ningthauda tamluri Lukhrabi machagi matik magundu ubada ningthaudu hene kiraklabu uiri manai singa wa amuktana duna hene sathiba hingfam sunglai lairoidaba thaurang ama laudunari Lukhrabi macha dubu kauraga hairi he nupa nahak natik nagun yamna lairi phare handakti aigi ipa ipusingi manakta chatlaga makhoi karam tauribagi pau amuktang loro ipa ipu singna lairiba asi leibak aduda chatnaba thaurang pumba aina singani kom ama tauraga mapanda mai hauduna thamgani paiduna kumthakinaba wasang amasu yongani nangna horel a makha yoraga ingi haiba matamda wasang ado nomau matamduda mathaktagi nangna tiknanaba mai haitharakani Lukhrabi machana khallaboiri oh handakti ai nanthokpham leitidana mathwai nuwaitana mayum yaraklaga magi nupi ahunga wa tanari ningthaugi akanba yathangi warolu tabada sabi raimana hairakpu oiri ibungo kari mata wabiruganu handakki sidi nanai saruk oizarigi nanaina phanaba sinjagi king oiraklabada sabi raimana imungdagi mapan tholaktuna sumang matonda leplaga awang onlaga mapa sabi ningthaubu kaujabrakpu oiri ha ipa ibungo nachana kaujabase tabiyu aigi ita sing mayam ado nachagi nakta thabiro machana haisaba asi tabiduna mapa ningthauna sabi mayam machagi manakta thabirakli sabi mayam adu yoraklabada sabi raimana hairakpu oiri itasa nakhoina nata aigi iteng pangbiyu imungi phunga lairudagi konungi sumangda tauriba kom ado yawba phawba mi amana leptuna chatpa yaba makhul ama hutbiyu aduga mayam hanbikhru mata sabi raimagi wa asi tabada sabi mayamdu lainungda mi amana leptuna chatpa chanba laikun ama hutli aduga konungda tauriba kom aduda phawgatlaga mayumda hanakri thaurang punamak siloiri khanglabada Lukhrabi machagi imung ado ahing aduma harauna pothaduna laikri nongale Lukhrabi machagi asi leibak chatpagi angakpa thodok adu yengba lakpa mina komgi akoibada krik inana lepkhri Lukhrabi machada karisu thausadaba saraduna komgi manak aduda tapna changsillaklaka leptuna lairiba angam athausing ningthau maharani na chingbadu mathang khurumjari aduga hairakpu oiri angam athausi aduga leibak praja pumnamak aigi handaki khongjat ase mahai yanba oizagi ining thaugi laikhidraba ahal laman ipa ipu singdugi paw ama lauzaraga aiha tattana amuk hanjaraki horil aina makha asum kumthakibada karigumba inaklabadi wa ase nomjaraki matamduda mathakta hauduna thamliba mai ase thadabiru mayam pumnamakna yari Lukhrabi macha kom adugi manungda yongliba wado paiduna tapna kumthakri sabi sing hutlamba surung adugi machindu yauri khanglabada yongliba wasang adu nomlakpu oiri mana wasang adu hek nomlakpada mathaktagi mayamna achakpa sing maitan mayamdo amuktang haitarakpadu maina komdo phulna chakibu oiri asomda Lukhrabi machadi leipaki aphaba faklang adu makhongna kaukhaibadagi ningkhaiduna sabi singna hutlamba laikhun adugi manungda changkri aduga mabu ngaiduna leiramba sangol apaibi adugi mathakta tongkhattuna laklaga mayunggi phunga lairuda phawgattuna nungaina leiraboiri
ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯅꯕ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯐꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝ ꯀꯛꯄꯤꯅꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯝꯍꯧꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ" ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯝ ꯀꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯀꯛꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯀꯣꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ, ꯃꯅꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯨꯕ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯃꯩꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫